Tinabalabas, napan ni Rafael iti bilya, iti parambak, ti kasangay ni Gringo. Awan naramidan ni Gringo iti daytagon daway, gapo iti kaado ti bisita adi maray. Inayaban ni Pedrita ni Rafael iti salas ti villa, ket dita, nakita ni Rafael dagiti ladawan day dilulita ken Don Esteban adadakelda. Adu tinis istorya ni Pedrita kini Rafael anapaspasamak iti maladaga da paylaeng. Kalpasan ti parambak, nagsubli ti agnagan iti pilita iti villa tapno agtrabahon kas babaw nen. Nakaginawa ni Idita, gaputadan mandaran na. Imbaga na pa'y a senyora ti awag ni pilita kenkwana. Imbaga ni pilita asigo din nga agpapaay a babaw nen, manipod pimanaw ni Marisol. Adu pa'y kumatikayat nga ibaga ni pilita, may papan kini Marisol. Ngam tinong pamot adagos ni Idita. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Atay ko. Pagkunaam apalangguad ni Gringo. Ibagam man no kaano a pinakitaan na ka iti kinapalangguad. Awan di may bagak, senyora. Awan matlagayam! Atay ko. Tibuok mo. Atay ko! Atay ko! Batan niyo tibuok ko. Abay kipakapongpong tutak dito'y bil. Ngamtsak may ipapas. Suasikan kipang ipapasak. Tibuok ko! Sikat ipangidas alak iti pong kadag iti mapaspasamak. Apay na harami din kanatikas tahiyan yan basol ko. Awan basol mo. Kaya't kalapag papasan gapota masurunak kin ni Gringo. Agasam, agarop 20 atawan nga inayaywanak. Naunday apanawan ti panagsaksakripsyok gapukan kwa na. Ngam ita tanatuntunan nan tinagtaudan na. Laksidan na kon. Awan basol ko ken ka, senyora. Malas mo! Kasi kati adda dito ita. Si kati pangidas alak iti da ito'y arik na. Aglablabos kan, Idita. Anyat basol ni pilita ken ka. Awan bibiyang mo lakay binito. Amo ka sana maragsakan ni Gringo. Numaamuan na da ito nga inaramid mo, Idita. Nasaya at launay no agipulong ka, pilita. Agipulong ka kin ni Gringo. Takitaak na niya taramid na. Sobra kan, Idita. May saka mo tagambrod. Katgaputa saan ka makapaggambrod. No asino laditan ti pangidasdas alam iti pungtut mo. Malas na! Ana, umay kan, Pilita. Denga pag itinalami is adimpo dagita kamul mo. Nana. Ala, sumurot kan kininanam a Pedrita, Pilita. Sige, agasam dagita kamuol ken garumyad na, bakit? Anya nga binti napasamak, Pilita. Nagdamdamag may papankin ni Senyorita Marisol. Nailawan ko nga imbaga palanggod ni Senyorita. Kat agpadadakan Senyorito Gringo. Kinabil nak matadagusan. Dayjay lati makagapaw? Una na. Dayta nga idita ti gamrod kan palanggwad. Gamrod ko na tanagmadi iti inaramid na. Amang ano niya ti aramidin ni tatang na makita na tilangak. Dayta nga rood. Amang ano ibalas na ti inaramid ni idita kan ka. Nakabutbutan kami ni tatang na iso ti makapungtot na na. Amang ano dangran namot ni Senyora Edita. Numamuan na tinaramid na kanyak. Na, anya di awag mo kan ni Edita? Senyora? Kasta ti kayat na ayawag ko kan kuhana. Di ay, agraraman at talaga ni Edita. Anyat panggapuam ang mga wakan kuhana iti Senyora. Jak amo ana. Kadno may samot ababaunan ni Edita dito Ifilia. Agpapahada kami ababaunan dito oy.
Sakbay apimana o gaputa inted da idi Agusta ni Gringo kenkwana. Idi maladaga pailaeng. Ha! Agraraban atalaga ni idita. Orayan tayon asumangpet ni Miss Marisol Gabriel. Agawidan iti mabit. Adda ka di kontak na kada kayo, attorney? Adda, masansan ti yawag na dito yung opisina. Kadayjay, imbaga nang agsublin dito ipagilyan iti mabit. Nasaya at launay no kasta, attorney. Medyo narikot da ito Mr. Gabriel. Nasao kanyak ni Senyorita Marisol nga awan legal akabsat na. Attorney, pinaramid mo't day di papayo ti maudi at testamento na iti amin asanikwana sakbay anatay. Ket agparparang anilang Marisol ti agtawid iti asyenda. Ngamkit di, adda na ilasin kakapat ti kadagupan ti kalawana. kakapat? Wan, Mr. Gabriel. Kakapat ti asyenda ti nailasin. Ngamdinan na ibaga no apay nga adda nailasin na pasat ti asyenda. Ta nadisgrasya met puon ti nakatayan na. Lupay kasta, urayin tayo asumangpet ni Marisol. Wen, attorney, nuday tatirumbang. Anya ti kinunam, Luciano. Napan mi kinasarita ti abogado ti pamilya Gabriel, Mang Benito. Kahit Naamuan mi ijay, na ipatawid amin kini Senyorita Marisol ti asyenda. anya, nukasta, adda testamento ni Don Esteban? Adda, Mang Benito. Kasano daytan, no nila Senyorita Marisol tinakalanad iti testamento nga agtawid. Nilaeng Senyorita Marisol ti addaan karbengan amang baliw iti linaon ti testamento. Ay, delikado daytan no maamuan ni Senyorito Gringo. Uwan nga raw. Kahit anyamat ti kuna ni Senyorito Rafael. Orayan da ka daw ni Senyorita Marisol. Nasaya at no aguray dalaktan nga awan ti madi maaramid. Awan mo't nga tan ti dagas maaramid. Ay sos, mamati ka kaday palabasan ni Senyorito Gringo dayta no maamuan na. Ang mga norautin na paikit di dya abogado. Ay, sa bagay. Delikado no maamuan ni Gringo dayta, Luciano. Iso adiyo pa'y laibagbaga, ha? Masaya. Sana na nagpakita na dyan Rafael de Terrancio. Manipod iti kinilga. Senyorito. Itanti pa ng birok tayo iti gamang. Dahil iti mapa. No kasta, pudno nga addaken ka ti mapa? Ang kagudwa lang na ito Mang Luciano. Kati kagudwa, addakin ni Senyorito Rafael. Anya? Wan. Addakin ni Senyorito Rafael ti kasilpo day ta mapa. Pudno gayam ti sayang gusang iday. Anya day ta sayang gusang? Ti sayang gusang iday. Kat day ta ti imbalkot day di Senyorita Lolita kada kayaw. Idi impataraken na kayaw. Pudno day ta, Senyorito Gringo. Kunaklano niya day ti alupot, idi pakita kanyak ni nanang idita. Mapamad gayam. Kat mapapay tinakaikal yan ti kinabaknang. Kasano nga ta? Ibagak nga ta tinakitak iti sirok ti balitay. Agsagana kan Mang Luciano. Birukan tatig gamang. Kasayatan mo maalak ti kasilpo ti mapa.
Iso ang mapanak itayan na Rafael. Adamot gaya mo kasapula kirwana. Ya! Katawan na kata. Tagam siya na bali. Tinapatay. Malak di kasilpo ti mapang at kirwana. Ya! Ya! Napan kagayam ijay balay day di lola yung Agosta. Wen, malas. Jak na danon lagi jak nanad ijay. Da Rafael ken Julia. Ada ka di pa sa bali. Oh, Alag ti kasilpo jay mapangainted mo kanyak. anya. Kaya't ko biruken. Ti pakakalyan, ti kinabaknang ngay bagbagada. Numalak day jay. Nabakbak nangak manan. Masara ka mga tag. Jay mapati makasungbat iti dayta. Ala, aramidam ti amin tapno maalam ti kasilpo ti mapa nga dakin ni Rafael. Tapno nadaras amabiro kanyo ti kinabakna. Pero kan natin na ikali agamang. Wen ka now. Ay, Diyos aman ang asay. Dahil jay agamang tinakat katayan dahil di Don Esteban. Kan uray dahil di ama usip. Wen, kat ita, sa pulen met ni Gringo. Amangan no maisagmak ni Senyorito Gringo. Ay, sapay ko mata masarakan da nga awan dakes ang mapasamak kadakwada. Ay, sos awan lati ang bukon. Kunada nga damang bambantay kadagiti maiduldulin agamang. Ano di mo ammo ti aramidem ket pakatayam. Ket iso tinapasamak iti day di Don Esteban saan aya. Wen nga taa. Nagbatad, Benito. Dayjay na ikali agamang asinapsapol dati gapuna no apay anatay dan. Tangiwat mo. Nyahin na, tsak malapdan ti agsaw. Maisagmak ni Senyorito Gringo. No day talakayat nati aramidan na. Ho! Ita lang nga umayak dito'y purok dagiti kasamak. Kasarita kida. Adolaki diti maamuak kadakwada. May papan dito'y asyenda. Oops. Nagpintas ti timpuyog da dito'y. Namula ni ti agsabong amasetas ti igid ti pagnaan. Nagpintas sa kitain. Nagduduma ti maris dagiti sabong. Ay, ibawod ko pala dito iti kabalyok. Da kayo kayam, Senyorito Rafael. Oops. Senyorito Maneng? Ay, uwin kayam. Di mo kayam kaya ti maawagan iti Senyorito. Maputbutoy nga kami kini Senyorito Gringo. Apay ni Gringo? Agungat no di namangag ti Senyorito ang maisilpo itinagan na. Iduman na ka ni Gringo. Uwan nga rod. Napakumbaba ka. Kabaliktad mo namin pinsan ni Senyorito Gringo. Pudno abak ng tiamak. Ngam di makalak iti marigrigat, pilita. Iso asan anapintas adenggan ti Senyorito amayawag kanya. Uray pa, itabak ng kamutan. Saan? Nasaysaya at matlatay napakumbaba. Uwan matkit di Ay, anya gayam ti gagaram dito'y purok. Kahit ko lati makisarsarita kada kayo. Kahit ko ti maadan iti ado agayem. Ay, saan kami mo't amay kari? Anya katasahanin. Ala, ninsa Senyorito Gringo na itagturong dito'y purok. Wen, iso. Iso ti nakakabalyo. Ang mga naumay na kong dagdagan na agsubli jay Filia. Apay? Sa anak kami na nagsubli jay, manipot idi kinabkabil nak ni Nana itita. Ano niya? Apay akinabkabil na. Anyat basol mo? Aday taning Gringo. Ala, ang mga noong tanak. Diyak ipalubos asaktan na kapilita. Aha!
Nagmayata na buya. Isumot di ka na danon niya pagnanay na nyo. Tanda ka dito yung agar-aram. Anya? Anyan ti pilim nga, Arman. Anyan? Balasang iti away. Ha? Anya ti gagaram dito eh. Ibagamon. Saan kat aday tamang lais ti aramidam? Maray awak lang amin. Balasang iti away. Tipilyam nga asawaan. Ibagamon ti gagaram, Gringo. Anya ti gagara ni Gringo, iti purok dagiti mannalon. Gagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!